Hafdís, íþróttamaður ársins 2013, til hamingju með það. Já, takk Hvernig tilfinning að vera kosin íþróttamaður ársins? Herri, hún nú bara alveg ótrúlega ljúf. Já. Ég þorði nú alltaf að trúa þessu en þetta var samt að veruleika. Já. Þetta var í gær og það hefur verið gaman að vera mæta þarna og fá þessa viðurkenningu. Já, þetta var svolítið gaman. Þetta var flott athöfn og bara manni leið bara vel og fannst gaman að fá að vera partur af þessu. Já. Og svo standa upp sem sigurvegari, var ekkert verra. Áttirðu von á þessu? Ekki beint, ég get ekki sagt það. Nei. Þetta kom mér pínu á óvart en líka þegar ég sá alla hina íþróttamennina þá sá ég vá, þessi er góður. Og svo fór þetta svona. Já. En árið í fyrra var náttúrulega alveg einstakt hjá þér. Ég las afrekaskrána og var bara móður að lesa hana. Hvernig var árið eiginlega? Þú vannst allt sem þú tókst þátt í. Já, ég vann öll spretthlaup, öll hlaup og allar langstíðskeppnir og aðeins meira til sem ég tók þátt í heima. Já, en þú sérhæfðir í spretthlaupi og langstökki. Já. Og hvaða spretthlaup þetta nákvæmlega? Já, þetta er svona 100, 200, 400. Og svo náttúrulega 60 metrar þegar ég er að keppa innanhús. Já. Það er ekki, þannig að... Og hvaða mót verður þetta? Þú settir nokkur Íslandsmet? Já, ég setti Íslandsmet í langstökki sem búið að vera draumurinn minn bara frá því ég nánast mann eftir mér að ég fór svona að gera þetta einhverja alvöru. Þá var langstökki svona svolítið uppáhalds og mér langaði alltaf bara að setja met og þú veist, þetta var það óraunhæft þegar ég var krakki, þetta var bara eitthvað svona, það var svo geðveikt stórt. En svo þegar ég fór að vera betri og þá fór ég svona punkta þetta niður og skrifa hjá mér, þú veist, að þetta er eitthvað sem ég ætlaði að gera og fór að hugsa reglulega um það og svo bara stefna að því og svo lokum tókst það í sumar. Og hvað settur þú 6 Íslandsmet? Nei, ég setti 3 Íslandsmet. 3 Íslandsmet, já. Ég tvíbætti það semst í langstökki og svo setti ég met í 60 metra hlaupi utanhús og 300 metra hlaupi utanhús. Og þú kepptir á smáleikunum, eða ekki? Jú, ég fór á smáleikunum. Hvernig var það? Það var rosalega gaman. Ég kom sjálfur mér pínu á óvart. Ég bætti mig í bæði í 100 og 200 og ég fekk verðlaun í 5 greinum. Ég keppti í 5 greinum, fekk verðlaun í þeim öllum. Og þetta var bara draumi líkast þessi ferð. Það var ótrúlega gaman. En hvað ertu búin að æfa lengi? Sko, ég hafði ekki byrjað bara þegar ég var svona, systur mínar voru í þessu og þá náttúrulega fór maður bara að fara með æfingar og mamma fór að senda mig á æfingar og svona. Og ég hafði ekki verið svona 6 ára eitthvað þegar ég er að byrja. Svo fyrir ég að stunda þetta svona einhver alvöru þegar ég var 12 ára. Þá fór ég að fara svona til Reykjavíkur og meistaramót og svona, vera aðeins svona reglulega í þessu. Þannig að þú hafði fyrirmynd í systrunum? Já, algjörlega. Ég leit mjög mikið upp til þeirra og bara mamma var í þessu og amma og svo fjölskylda mín bara rosalega mikið. Við öll frendssystkinin fórum í frjálsar, bara nánast öll með tölu. Þannig að þetta er svona pínu í fjölskyldinni, bara svona líka bara heilbrigði og hreyfing. Fjölskyldan bara einkennist pínu að því. Bara rosalega stolt að vera partur af þessari fjölskyldu sem ég er. Hvenær ertu þá byrjuð að keppa í fullorðinsflokki? 15 ára eða? Já, maður fer að keppa upp fyrir sig, kannski þá. Svona til að taka þátt í einhverjum svona öðrum mótum eins og meistaramót aðalhluta sem er bara stóra meistaramótið. Þannig að maður fór að vera með og maður var kannski ekki bestur en þá fékk maður að keppa við þessi stóru nöfn eins og Sunnu sem ég tók Íslandsmetin af núna. Ég tók 3 met sem hún átti í sumar. Og stefnaði fleiri. Já, að sjálfsögðu. Já, en hvernig er þá að samhæfa þetta háskólanámi? Já, þetta var svolítið stór biti sem ég kynnti í haust að fara í nám. Búin að geyma það svolítið lengi. Hef bara verið í frjálsum stunda mína íþrótt og bara eins og ég mögulega get. Og það ákveða að fara í háskólanám var rosalega stórt skref fyrir mig. En mér langaði alltaf að fara í skóla og mér langaði Og hvað ertu að stúdera? Ég er að læra iðjuþjálfun. Bara líka það mjög vel. En þetta er rosalega krefjandi og það er mikið að púsla núna saman. Hvernig ég skipulegg skóla, æfingar og heimanám og allt þetta.
Og næsta markmið, hvað er það? Já, núna er ég komin hérna að keppa innanhústímabilinu og búin að keppa einu móti fyrir sunnan síðustu helgi og er að fara núna næstu helgar suður að keppa. Og ég er nú búin að horfa á Íslandsmetið innanhús í langstökki. Horfið svolítið stíft á það. Finnst að ég eigi nú að geta tekið það. Hvað er það nú aftur? Það er 6.28. Og þinn besti? Ég stökk 6.21 núna síðustu helgi. Þannig að þetta eru bara nokkri sentimetrar. Já, þú nálgast það. Já, en nokkri sentimetrar geta stundum verið ansi strembnir. En hérna, ef maður hittir á það, þá getur allt gerst. Já. Og svo hvað er það, Ólympíuleikarnir, er það svona æðsta takmarkið? Já, ég myndi segja það. Ríó 2016 er svona, það er loka takmarkið, eða svona eins og er. Já. Þá er það langtíma markmiðið sem ég er að stefna að. Já. Og ég er í Ólympíuhóp í 3 greinum, þannig að vonandi kemst ég inn í einhverju grein á leikana.